Tous malades, mais comme il faut s'attendre aux pires éventualités, je vous demanderai de ne pas vous désintéresser de ma petite famille et de leur maman. Ces pauvres qui étaient nés pour être heureux ne sont certainement pas en cause des terribles événements qui se déroulent sur notre territoire et qui peut-être vont changer de fond en comble la carte de l'Europe et les mœurs des peuples. Si seulement cette leçon pouvait éviter le retour de semblables massacres, le sang versé ne l'aurait pas été en vain. Mais j'ai bien peur que l'avenir nous réserve encore de cruelles surprises et bien des déceptions. Nos dirigeants ne pouvaient trouver mieux pour anéantir les nations intéressées et annihiler les progrès accomplis depuis un demi-siècle. Ne vous frappez pas, outre mesure. Cependant, je serais heureux que vous me promettiez de venir en aide à mon gros René et à la petite Hélène et à leur maman, qui en ce moment est bien malade, maladie qui provient de l'ennui causé par cette maudite guerre. Je vous ferai connaître mon adresse dès qu'il me sera possible de vous l'indiquer. Avec mes remerciements, je vous embrasse affectueusement. Nous voici repris par la pluie, ce simple mot, la pluie, qui ne veut presque rien dire pour le citadin, pour le civilisé qui a construit une maison et un toit afin d'être abrité des intempéries. Ce mot contient toute l'horreur du soldat en campagne. Je me rappelle ces matins de neige en Argonne, où je courais le secteur comme major de tranchée. Un obus sifflait parfois, mais je me racontais quand même des histoires en sifflotant des marches et en dégringolant à travers les vallons, tandis que la pluie, l'éternelle pluie du premier hiver en Artois, la boue gluante et liquide, et les chemins défoncés de l'Argonne, où la fange dépassait le genou. Non, pensons à autre chose. Mais à quoi donc penser lorsqu'il pleut? 1 heure, 2 heures, 3 heures. Le temps se traîne comme paralysé. Cette veille ne finira donc jamais. La fatigue devient de la stupeur. Celui qui ne voulait pas dormir sent qu'il va fermer les yeux, mais il ne dormira pas. Il sentira le froid, la pluie. Il sombrera parfois dans une inconscience rapide, mais il ne s'évadera pas complètement dans le bon sommeil de la brute, le sommeil sans rêve et sans lueur. Toujours la pluie, toujours l'hiver.